so meet me again in this channel. So I'm Alexis Wandisa. So berjumpa anda untuk channel saya Portu Jawa Channel. Sebagaimana yang anda tahu, kita sekarang dalam musim-musim berpuasa dan mungkin anda ramai sedang menyiapkan menu-menu untuk juadah-juadah hari raya, kuih muih, kuih-kuih raya. So hari ini saya nak bawa kepada anda mengimbau satu kuih raya yang very classic, walaupun zaman sekarang ni dah macam-macam bentuk, dah macam-macam yang lagi cantik diorang buat, tetapi asalnya menu ni, seingat saya menu ni dia pada awal-awal tahun 1990-an. Pada masa tu saya tingkatan 3 dan saya juga membantu ibu saya membuat kuih ni untuk pesanan-pesanan bagi orang-orang muslim yang menyambut hari raya Aidilfitri. Jadi hari ini saya nak buatkan kepada anda satu menu, iaitu popia gulung serunding kelapa udang kering, ataupun dinamakan sebagai spring roll serunding shrimp snack, my version Portu Jawa. So tanpa membuang masa, daripada Johor ke Tanah Jawa, singgah sebentar di Portugal, semua menu yang sedap-sedap belaka hanya terdapat di channel Portu Jawa. So let's check it out this video. Look at this, one is the main ingredient, bahan-bahan yang kita perlukan pada hari ni. Nampak ni kita ada kelapa parut. This one is a grated coconut. Okay. This one we have a spring roll pastry ataupun kulit popia. Saya beli yang kecil je lah sebab kita nak buat untuk seorang makan. So kita nak masak apa hari ni? Hari ni kita nak buat kuih raya. Buat kuih raya tradisional bagi masyarakat di Malaysia. So as you know, today we want to make a popia gulung serunding udang kering, ataupun in English they call snack popia coconut serunding, my version Portu Jawa. So now let we check the ingredient, bahan-bahan dia, okay? Kita nak buat keripik popia gulung ni mesti kena ada inti dia. So sekarang ni saya tunjukkan bahan untuk inti dia, untuk serunding kelapa udang kering, okay? The coconut grated ataupun kelapa parut 1 pieces, 1 biji kelapa parut. You nak buat untuk hari raya, you kena gunakan 2 biji atau 3 biji kelapa lah. Dan bahan-bahannya nanti you gandakan, okay? Chop dry shrimp ataupun udang kering yang kita chop halus, satu bowl ni penuh, satu cup ni penuh, around half cup, setengah cup. Ini adalah udang kering yang belum kita chopkan, dia seketul-seketul besar-besar macam ni. Kita kena chopkan halus-halus sampai dia jadi harus macam ni. Nak buat popia, kita mesti kena ada kulit popia. So this one adalah kulit popia, sebab ni ada 50 seed, 50 keping. Jadi kalau kita potong 4 ni kita akan potongkan 4. Jadi dia akan dapat 200 pieces, okay. Holland onions half, dalam setengah biji Holland onion, bawang Holland. Dicampur lagi dengan shallot, kita punya bawang merah 3 biji, 3 ulas cukup. Dan juga this one is a lemongrass, serai secukupnya. This one is a 2 pieces, dry red pepper ataupun lada kering yang telah kita potong-potong dan kita rendam, kita soakkan dia. 5 pieces cukup, 5 pieces only. Kita bukan nak buat sambal, kita hanya nak ada rasa pedas-pedas sikit, And this one is our garlic, kita punya bawang putih kita. This one is 3 pieces, 3 ulas. And this one adalah kita punya galanggal ataupun lengkuas dalam 1 inci macam tu lah, okay. And half tablespoon of turmeric powder, serbuk kunyit dalam setengah sudu makan. Fennel powder ataupun jintan manis. And this one is 1 teaspoon of cumin powder, serbuk jintan hitam. Half tablespoon of coriander powder ataupun serbuk ketumbar, setengah sudu makan, okay. Untuk serunding kita warna dia agak coklat-coklat sikit, saya suka letakkan this one is a jaggery sugar powder ataupun gula merah dalam 1 cup, 1 cup. Tak ada gula merah, you boleh gantikan dengan gula Jawa or palm sugar, okay. 1 pieces of egg and 1 biji telur untuk sebagai gam dia. Itu saja. So now let we make our popia gulung serunding udang kering kita, okay. Okay, so firstly kita kena sangraikan kita punya kelapa parut kita, ataupun we fried toast kita punya grated coconut, okay. Kita sangraikan dia sampai dia kering, macam kita buat serunding biasa tu, atau kita sangraikan dia sampai dia kering, dia tak basah-basah macam ni, until it dry, not wet like this, okay. Look at this, nampak ni warna dia dah agak ke golden brown. Kita keep stirring, teruskan dia, kita menggodekkan dia sampai dia agak kering, okay. Bila dah kering macam ni, so ready to we take aside, kita ketepikan dulu. Sementara kita menyiapkan dia punya bumbu dia, okay. Now we want to preparing our grounded ingredient, bahan-bahan yang harus kita kisarkan. This one is Holland onion, bawang Holland. Garlic, bawang putih dan juga lengkuas. And dry red pepper, lada kering yang telah kita rendam. And this one is a shallot, kita bawang kecil dan juga serai. This one is lemongrass. And this one is a turmeric powder, serbuk kunyit. And this one is a coriander powder, serbuk ketumbar.
And this one is a jintan manis ataupun fennel. And this one is a cumin powder, serbuk jintan hitam. And now we blend it together. Kita kisarkan dia halus, okay? Kita saute bahan-bahan yang telah kita kisarkan, our grounded ingredient, ya. Kisarkan tanpa minyak dulu, sebab tu kita gunakan non-stick pan ni, ya, tanpa minyak dulu sampai dia kering, ya, sampai dia menjadi paste yang kering, sebelum kita masukkan kelapa, okay. So look at this, nampak ni is dia dah kering, dia dry already, ya. Dia punya air dia dah kurang. Masukkan 3 tablespoon of oil, minyak masak 3 sudu makan. Ni saya gunakan minyak masak jagung lah, ya. We mixing well, kita adukkan. Dan terus kita masukkan kita punya dry shell meat udang kering kita, okay. Supaya dia digoreng sekali dengan kita punya minyak dia, baru keluar rasa udang kering tu, okay. Sekarang ni dia dah super dry, dia dah garing. Ya, aroma daripada udang kering tu dah keluar. Semerbak harum sekarang ni, dia bau udang kering je. Kita letakkan sedikit garam, ya, salt. Dan kita letakkan gula merah, untuk dia coklat-coklat dan manis, And we mixing well, kita adukkan merata, okay. So look at this, nampak ni dia dah gelap, ya, rasa dia dah sedap. Dia bau udang kering je, So lastly kita masukkan kita punya kelapa parut kita, our coconut grated toast. Kita kacaukan merata, okay. Sebatikan dia. So look at this, nampak ni, sebab ni dia macam terbanyak dia punya bumbu, dia punya kelapa dia agak kurang, jadi dia macam bergentil-gentil macam ni. Ya, sebab kita tak tahu, kadang-kadang kelapa yang diparut tu dia besar mana. Jadi kadang-kadang kita anggarkan satu kelapa tapi rupanya tak cukup satu kelapa kat dalam pack tu, Ya, jadi kita tambahkan lagi kelapa parut kering. Yang ni adalah ready made punya, Tapi kalau you nak buat, jangan gunakan kelapa ni semua, Sebab kalau you guna kelapa ni, dia tak begitu asli sangat, Okay. Okay. Kita masukkan 1 cup of sugar, gula tambah lagi, sebab rasa kurang manis sikit, okay. And we mixing lah. Look at this, nampak ni kita punya serunding udang kering kita dah jadi, Dia dah super dry macam ni, ya, walaupun dia ada putih-putih sikit sebab tadi kita gunakan kelapa yang putih, ya, tapi dia dah kering, super dry macam ni, Lupa tambahkan udang kering lagi sikit, sebab tadi kita tambahkan kelapa, kan, ya, supaya rasa udang je, okay. Is done, is a cook, dan kita biarkan dia sejuk sebelum kita siapkan kita punya kuih kita, okay. Okay, so sekarang ni kita potongkan kita punya popia kita, ya, kulit popia. So kita keluarkan. Okay, it look like this, kita potongkan macam ni, bahagikan kepada 2. So yang ni nanti kita potongkan bila kita nak gunakan, okay. So, kita kena wrapkan dia dengan kain basah, So this one adalah kita punya wet towel, kita punya kain basah kita, ya. So kita masukkan. Tapi biasanya saya simpan dekat peti ais, okay. So, kita masukkan. Dan kita cover up dengan kain lembap, Masukkan dekat peti sejuk, supaya dia tidak mengeras, So yang ini kita kena siapkan satu-satu lah, Kita kena kopek satu-satu supaya kita boleh gulungkan dia, okay. Like this, okay. Ya, so kalau saya dulu masa kecil-kecil, saya memang suka susunkan dekat atas kita punya plate kita, pemotong ni. So kita letakkan kita punya inti kita taburkan, ya. Sikit-sikit, This one is our egg, kita punya telur kita pukulkan untuk untuk sebagai gum dia, for our glue, Kita gulungkan dia, okay. Like this. Very simple to make it, okay. Just like this. Like this. And then kita wrapkan dia. And then kita kasihkan dan telur, untuk gumkan dia. Just like this. Nampak tu? Ya, jadi satu kita punya popia gulung kita. Dan kita buatkan semua sekali, okay.
So look at this ya, dia seperti ini kita dah gulungkan dia macam ni. So now do it all, buat semua sekali, okay? Sampai habis, sampai penuh satu telap untuk kuih raya, okay? Saya dah gulung semua kita punya popia kita ni. Dapat satu mangkuk ni walau tak penuh. Ya 50 kali 4 jadi ada 200 pieces kat sini 200 pieces. Sekarang ni kita nak gorengkan dia. We want to fry it. Kita akan gorengkan dia deep fried, okay? Now we preheat this oil, kita panaskan minyak. So sekarang kita gorengkan dia, okay? Okay, we fry until it golden brown sampai warna dia keperang-perangan, okay? So look at this, nampak ni dia dah. Dia dah warna keperang-perangan. So now we take it out, kita angkatkan dia, okay? It's look like this kita punya popia kita. So now we take aside, kita ketepikan dulu, kita sejukkan. Gorengkan yang seterusnya. So sekarang ni kita dah siap gorengkan dia. Kita letakkan dia dengan tisu supaya dia punya minyak dia meresap tak berminyak-minyak. So bentuk dia macam ni setelah kita goreng warna dia ke perang-perangan sikit nampak tu. So now biarkan dia sejuk sebelum kita masukkan kat bekas, okay? And ready to be served untuk kita punya hari raya kita, okay? Okay y'all, tada! So ini dia kita punya kuih raya kita, kuih raya very very classic. It called popia gulung serunding udang kering, ataupun in English they call spring roll shrimp serunding snake. My version Portu Jawa, okay? This is a very classic zaman-zaman dulu lagi dah ada, zaman-zaman saya kecil lagi dah ada. So sekarang kita tengok kita punya popia kita. Kita ambil satu. Dia rangup nampak tu? Ya, di bahagian dalam dia ada kita punya serunding udang kering ini macam cukup rasa sedap So kita masukkan mulut kita. Dia kerepak-kerepuk, dia rangup. Okay, so now I zoom it for you, okay? Bless, O Lord, this food to my use and us to this service, and keep me ever mindful of the needs of others. In Jesus' name, Amen. For this and all I am about to receive, make me truly grateful, Lord. Through Christ, I pray. Amen. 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 Hi all, so look at this. Ini adalah kita punya kerepek kita punya popia gulung serunding udang kering, or in English they call sebagai spring roll, shrimp serunding snack. My version Portu Jawa. Ini adalah kuih-kuih raya zaman-zaman dulu masa saya kecil-kecil tahun 1990-an macam itulah. Masa tu saya tingkatan 3, saya duduk kat rumah makcik saya kan, sebab dia orang Muslim. Jadi masa tu bulan Ramadan dapat tempahan banyak, dan saya juga mencari orang kata tolonglah gentilkan benda ni kan, gulung satu-satu kan, dapat upah lah, tak banyak dulu, RM10, RM20. Jadi ini merupakan yang besi asal. Sekarang ni ada yang jadi simpul, ada yang macam-macam lah. Sekarang ni tanpa membuang masa, marilah kita makankan dia. Okey, kita makan semua. Wow. Popia ni yang bagi dia sedap ialah punya serunding udang kering dia mesti kena rasa kalau kita makan Di samping dia rangup, dan inti dia tu memainkan peranan penting Kalau anda tak suka gunakan gula merah, you boleh gantikan dia dengan gula Melaka ataupun gula Jawa. Tapi dia punya tekstur dia tidaklah begitu gelap macam ni dia lap-lap dia. Dan tadi saya nak minta maaf sebab saya pun tak sangka, sebab saya ingatkan biasanya memang gunakan satu biji kelapa lah. Makcik saya kata pun satu biji kelapa untuk dia punya bumbu dia seperti itu Tetapi rupanya kelapa ni kadang-kadang kalau kita beli kat pasar raya, kita tak tahu besar mana kelapa tu mungkin satu biji kelapa yang besar kan, jadi kita kena gunakan at least kalau kelapa yang beli kat kedai tu nampak sikit, gunakan 2 biji, okey. Baru dia, kalau kita gaulkan dia punya inti dia akan berderai dia tidak bertepek-tepek So bagaimana? Nak cuba tak? Cuba confirm jadi ikut resepi betul-betul Wow, so imagine ni kalau kita makan sambil tengok TV ni kan, musim-musim raya masuk satu. Sebab dia kecil kan,
Tahu-tahu satu telak habis kan. Tadi kalau you buatkan satu popiah yang kecil tu, yang kita beli yang kecil, dia akan dapat satu telak ni. Dia lebih sikit ni ya. Sebab dia cuma dapat 200 pieces ya. Makannya sekejap habis. Tapi kita nak menggulungkan dia tu bercinta ya. Tapi ada yang beli yang budak sekarang dia suka simpulkan saya leceh lah kita nak simpul kan. Tapi kadang-kadang kalau kita makan yang simpul tu dia punya bonjol tu kadang-kadang dekat bonjol tu keras kan. Jadi buat dia yang macam yang panjang macam ni senang masuk kat telang, masuk kat mulut pun senang. So enak. So bagaimana dengan resepi saya pada hari ini? Hope anda semua suka, hope anda semua enjoy, hope anda dapat cuba dekat rumah Sampai berjumpa di lain masa, di lain menu, di lain resepi. Dan bagi orang Muslim yang nak menyambut hari raya pada tahun ni, tak tahulah kita dapat balik ke tak dapat balik anda semua kan untuk berhari raya. Walaupun saya mengucapkan Happy 8H 2021 kepada anda semua. Bye!